Ecche 29 tarik Agosto mas, 2020 salot mui ekkan ei badi hoda loitte aro bekkuno samne ei video-nor maddhome ekkena ei video ba ei hodan bekkuno samne hoi pangor, patturu turu janei janei. Te ami ei 2020 salo Agosto major ba ditiyo, tritiyo soptaho bidire ami ekkan gom hobor bekkune ami sunye, jiyen hitte nahi bekkune mone hoi huji oye. Te se hoboran olode edikken ama Burma idu ba Rakhine State-o idu ba aro onnanno jagat, onnanno prodeshot je Changmaun agon, tara nahi bile hi hoi, Changma bhasan, Changma bachan, Changma literature-an, Changma hi hoi, ama hodani Changma okkore sigibatte se onumoti ba se permission-an nahi peyon, sidikke hobor Facebook-ot ejana poredi. Te se hujiyan bekkuno idu lakki, mo idu lakki. Te muiyo siyan ekkena aro gobir bhabe ekkena thugebatte bilinei hodokkani hoda hoito mui Facebook-or maddhome hoi piyong. Te ecche iyanot aro ekkena tule dhorongor. Te siyen ejanar poredi mui goto borodo je video-an banaje siyot iyeno hoyong. Changma Community Oblique Society of Myanmar bile je Facebook account-o elo ba profile-o elo, siyot do toge jiyong, e sombonde hono hissu information siyot share gora oye na ba dala oye na, hintu ekhono toye no pang. Te se poredi Changma Indigenous Youth Association of Myanmar arokko Facebook account elo, siyot do mui toge jiyong. Ecche porjonto ekhono ei sombonde hono hissu information mui no degong ba sidikken news hi hoi diye oye bilinei no degong, nojorot no pore mor. Te arekkan olode Changma Literature and Culture Association, Sittwe Rakhine State-ot, siyot lega age Facebook account ba profile-ot. Te siyot do ecche porjonto hi hoi video banebar agede ekkena seyong mui. Te siyot do ecche porjonto hono hissu no degong. Hintu ekkan suhobor obossoi siyen hi hoi lokko gorana bekkuno bisoy, jiyune nahi ami hoito Ingreji porleyo mane ekka gom dale buji no pari ba porle mane hoito potte osubide oi amar, se Ingreji gyanan hoito gom dale nei, tara hoito iyen hoi no paron. Siyen olode Myanmar Chakma Student Forum je Facebook account-o age, ba profile-o age, siyot tara ecche dinot prai 12ta 1ta poredi ekkan tara information share gocchon, ba jiyan onekta di tin paragraph dhoronor age. Te tara je hoboran nahi ek sapta hoite ba ecche 8-10 din hoite jiyen guriyer je Myanmar-o idu ba ama Rakhine State-o idu je Changmaun agon tara Changma bachan, Changma okkore, Changma bhasadi, Changma matro maddhome puribatte je odhikaran peyon, orthat jiyen nahi official permission oi, siyen je peyon, siyen olonei loi tara se hoboran se je podan gojjon tara, te tara siyen oswikar gojjon, siyeno maddhome. Te jiyune nahi mui hom ekkena, mo hodan sunona poredi jiyune ekka Ingreji jano, tara ekkena doye gurinei hom, ei Changma, mane Myanmar Chakma Student Forum je account-o age, sibe ekkena rini siyo, tara ecche hi siyot information-an share gocchon bekkunotte janebatte bilinei. Te mui iyan arekkan hom, mo idu arekkan information age, jiyen mui ekhono sarbojonik bhabe hi hoi harore no hong. Siyen olode sidikken ekko aro je Facebook profile mui tara loi hi hoi box-ot, inbox-ot message gocchong. Te tarayo siyen inbox-ot message-ano uttorani hoyonne. Ami sidikken ekhono porjonto hono prokar mane Burma sorkarottun likhito ama idu hono proman ama idu nei ebong Burmat hiyo jone no pan gurinei. Te ikke hoda olode ei Jummo Time-ot Bhante, Sroddheyo Bhante Jyotipalore je interview-anor maddhome Jyotipal Bhante jiyen nahi dabi gocche, te hi ami ikkine siyen bichik guribo? Nahi ei Myanmar Changma Student Forum-ot je statement-an jiyen likhito gurinei age, nahi siyen bichik guribo? Te haje mui mone gorong iyen ama Changma bana Bharodo idu noi, bibhinno rajyot, Mizoramot, Tripurat, Assamot, Arunachalot ami je Changmaun agi, bana tara bidire idu iyen chorcha ona usit noi. Mui mone gorong dejo idu ba Bangladesh-o idu je Changmaun agon ebong Myanmar-o idu je Changmaun agon, bekkuno idu iyen ekkena chorcha gorana dorkar, sottoan hi asole, sottoan tara sidu hi peyon na no pan. Te mui mone gorong Jyotipal Bhante je document-ani ba interview-anor maddhome share gocche ba siyen degede oye, se interview-anor maddhome siyen display gora oye, se document-ani mone hotte sarbojonik gorana dorkar, jiyen nahi ecche bicches obiccesor ekkan hoda ejer, siyen bekkunottun dur oi para. Te mui mone gorong se duran judi sottoan judi bekkune ami jani pari, bastob sottoan je oye ba noi, bekkune ami huji obong. Judi siyen no oye thaide oi, mane ekhono sorkari porjaye sidu official permission ekhono pa no jai. Te mui homme siyen hoite bekkunottun asole ham gorana dorkar. Bana degebatte noi ba mui jani iyen hodung sangor sidikke hoite noi. Siyen practically hene pai, siyen mui mone gorong ham gorana bekkunottun dorkar age. Siyen ami Bharodot jiune thei ba dejo idu jiune thei bekkune ada ete milinei. Te siyen do jok ami agami dinot ami siyen hobor pebong, hi jodi guri pari. Iyot mui ullekh ijebe arekkena ullekh gurim. 2014 salot Tripura sorkare tara montri porisodot, cabinet-ot iyen decision ek somoy diyonde, Tripura rajyot hi hoi Changma okkore, Changma bhajai, Changma script-or maddhome Changma bhashan primary level-e tara pore dibak gurinei. 2014 salo hoda iyen montri porisodor record-ot siyen age, bortomane moi iyo age siyen. Ebong onege Tripura idu onegottun age. Se 2014 gelo, 15 gelo, 16 salot jotokkon pojjonto Changma bhasha loi jonosartho mamla Tripura Uccho Adalot, High Court-ot noi, sedokkon pojjonto Tripura sorkare hono hissu iyeno belai guri no de. Te haje iyeno eto sohoje mui mone gorong Burma idu je tara ei official permission an pebak, te siyen mane onekta iye lagede ai, ekkan sondeho ejede ai. Te iyen tar mane noi de bile mui Jyotipal Bhante hodani ekkore obicchej gorongor, mui se hodan hodung no sangor. Iyen dorkar agede sottoan arekkena samne idu ejana, jate se suhoboran sunne suni ami bekkune huji oi pari aro jodo gode guri. One Changma gurinei hi hoi ekko Facebook account age, ba profile age. Te siyot o 24 tarik teyo ei suhoboran onekta breaking news ebe, onekta te hi hoi manjo idu jani paide, hoye mane Burma sorkare nahi sidu Changma bhashan, Changma okkore, Changma textbook puri hebak gurinei hi hoi huji hoboran bekkunore Facebook profile-or maddhome janeye. Te siyeno dega gelo de je ekhono porjonto hi hoi, jiyen nahi ekkana bichchesjoggo oi pare. Te se jinissan te ekhono porjonto ani no pare. Te siyot di ekjone onege hi hoi, gom guri ekkana hoyon, onege ekka bijoro gocchon to source ani. Hintu se One Changma account hol jibe nahi bebohar gore, te iyen lekkede ta source an olode Facebook gurinei legi dede. Te edokke gurinei hodo hi hoi Facebook-ot asole hodo bole iyen hoboran guriye. Te ei hoboran jotokkon pojjonto sottoan samne no eje, sedokkon pojjonto amar mone hotte chorcha gorana dorkar, jate ama bhasha, sanskriti, ama jate lupto no oi para. Hitte ami jodi chorcha no gorle mane iyen lupto oi jebar. Ei je Bharotan eto bojor amar sadin oye, 47 salo sadin ona poredi ami bhasha, ama sanskriti, ami honodin lega pora sigebatte ami sini guri no pari. Te siyen ekmatro haronan olode ama chetonahin gurinei ami roye manuchun, amar sobai sini chetona no dore, jar harone ecche emon obosta ama Changma gurinei porichoy dile mane na ami bhashar porichoy di pari, na amar sanskritir porichoy di pari, na amar je bhasha je siga pore, pora pore, na siyenor amar porichoy di pari. Matro Mizoram, jiyen nahi amar CADC, Changma Autonomous District Council age, siyeno sara hono jagat amattun aro siyeni nei hole suai onekta, siyen mije hoda noi. Ei je se Mizoramot se District Council age, hinette ontoto siyot Changma bhashan puribar ekkan sujug age. Te ei chetonan jodi amar no morede oi ama idu, mui mone gorong agami dinot ami bekkune bibhinno rajyot ba Bangladeshot ok, Myanmarot ok, ba Tripurot ok, Assamot ok, ba Arunachalot ok, ar Mizoramot ok, Changma District Council-o bare je Changma un agon, tarayo ei Changma bhasha purinei puri nijo hodadi nije lega pora siginei je jadi madi hi hoi lega pora sigode subide an pebo. Ei ajan raginei rage iyot hodan thum gollung.